Nos ta den Parlamento pa trata locual cu ta e donacion cu Gobierno di Aruba na aña 2020 a duna e compania Qredits pa asina por a ofrece microcredito na mas di 100 compania chikito na pais Aruba pa un suma di 3 miyon florin pa asina nan por a surpasa e pandemia. E tempo nan e suma nan aki tabata presupuesta den presupuesto di pais Aruba y tambe Parlamento a wordo informa cu un carta di mi persona como Minister di Finansa y tambe Minister President pa asina anticipa ariba locual ta bira cambio nan pa asina por brinda e yudansa aki necesario pa e compania nan chikito na nos pais. Ya cu 90% di economia di pais Aruba ta consisti di e compania nan aki y nan ta tin un necesidad pa por a haya e suma nan aki nan, e bridge loans nan manera nan ta wordo yama, pa asina por a sigura nan continuidad y hunto cu ne pa por a salvaguardia economia di pais Aruba.